mi gor neet weren. Vannamiddag sitt ik mit en Fründin tosamen un wi beiden ünnerhollen uns so över't Eten. Un se vertellt mi heel stolt, ja, seggt se, ik eet ja bloot noch Fleesch van Bio-Keien. Un ik fraag, ik segg, wat is denn dat Besünnere an so'n Bio-Koh? Ja, seggt se, de freet en hele Johr frische Gras. Ja, ik kunn mi neet verkniepen un hebbe fraagt, wat he denn so in Winterdag freten. Ik hebb ja noch nooit en Koh bi Winterdag buten op Land stahn sehn. Dor vertellt se mi doch glattweg, ja, in Winter kriegen de ja Grassilo. Ik segg, ja, ik segg, wi freten ok heel Johr frische Wittkohl. In Winter suur inleggter Suurkohl.